Tedim le Kawl kal khat le kal khat i zin ciangin ah bang kilamdang cihte nong gen thei dia? Gen thei man. Tedim le Kawl zinna theihsa mah bangin ah lampi pen nih om in ah, Vomsem lam le Pimpi lam ci ni. A nopna hamsatna bel a tuamtek hi in cin, pawlkhat in ah Vomsem lam nuam a ci zong om, pawlkhat in ah Pimpi lam nuam a ci zong om in ah, tua a nopna hamsatna bel khuavun guazuk le guazuk lo tawh zong kisai in cin, lam puahte zong bel puahpuah maw. A masa pen ah Vomsem lam gen leng, Vomsem lam pen Kawlpi pana pai, hiah Pimpi leibul pana Lankhoi to ci leng, tua pan pen i kipat pan kipan a nuam lo hi pah mai. Aisa pai a pai ci mai ni. Tua pana pai toto, pai toto in ah, tai 4 le lang bang ci bang in, in ah a hatte a siamten bel nai 1 le lang val bang pai, kei bang bel nai 2 bang pai. In ah tuan theih pen om lo mai. Aman nambat khat tawh ka pai toto, pai toto in ah, ka tasi tun ciang bel vangam bang a kitung phial bang a kingaihsun hi. A phei iktan kitawl mahmah, tua khat. Tua ciang i theihsa mah bang a Pimpi lam bel tuang zel, lam nuam nuam lona bel tua ci sawn zong om, damdam pai zong om, i tuan theih nang tam peuhmah in ah maw. Hih bang i zin kawmkal ciangin ah lamkal ah bang khawng kituak thei cih zong nong gensak thei dia? Lam nih lakah bel Pimpi lam bel tu dong ciang seica huai pen ci ding hi. Vomsem lam pen khat veivei thau khawng nging thei in ah, lamkal khawngah a theizang i tun khawngah, ansai khawngah tun laitak khawngah thaupi khawng nging in ah, tua ciangah pen ei ci thada in ah, i sai neite mahmah in ah, a van hong nguang semsem mawk in ah, tai kul ding ci mawk in ah, tua ciang pen an nek tui nek mang man nai lo a, nawh taka i tai kul in ah, hi thei le pen Vomsem lam i tot le pen pilvang takin ah, i bil pilsak in ah, i kim i pamte i ngamta ci en in ah, pai leng pen hoih pen ding om ing. Tua hi leh gate i tun ciangin ah bang danin ah hong ci thei uh cih zong nong gensak thei dia? Tai gate i pai ciang pen hi thei leh Khaikam pai dingte bel bangmah ci lo in ah, kham lam pai ding a kithawi, gentehna in ah cawpuai, van, boot, longpen, puanlum, i silh nak le pen hong sit mai ci mai ni. In ah tua ciang pen kisam matpung ten hi zong zawzaw tang khempeuh le i phone sungah pen bangmah i koih lo ding, naingan i tawh kisai i koih lo ding pen thupi pen. In ah tai gate i piat ciang cycle hong sawnsak in ah, tua pen sawn tangtang le hoih pen inteh. Gentehna in ah khat veivei a ngalkapte zong a lungsim hoih ni a kei leh a lungsim nop ni om hi tam maw. Si taw laih, si taw laih, tong lel bo, hong ci thei. In ah tuni bang tua hong ci in ah, a zing ciang zong tua bang ci khan te ci in ah, vot tuang leng pen hap khawng le tok mang kingah thei hi. Kamsiate bang det khawng zong a ngah dong thei mang mang maw. Tua in ah bang tu zong tua i tot ciang in ah sawn tangtang lel leng tua pen i a ding in ah hoih pen ding hi ci in ah ngaihsun hi. Tua khit ciang a pawlkhat in ah a thei pen tua hi, a pen hi, hi zong ko pen a Pasian nasem ding bang hi hong ci. Tuate keimah tawh khat a bang hi bang a thei om nangawn zong a thei lo ngah kha bang a thei a pa pha na a ci lo. Thei zong om thei lo. In ah kei pastor hi ci, no pastor kong thei, kong theisak kong ci. A min dang pastor khat zong nai ka sung bang khuk dun sak ci zong ka sang na zong om maw. Tua ahih manin ah bang tu hi zong tai kul pen bangmah ci kei. Tai gate ah i pai suk hi zong, i pai to hi zong, zong pen cycle pen sawn tangtang lel leng amau hong tuang o ci lel a tuang suk mai ding. Tua lo peuhmah pen sawn tangtang leng pen hamsatna om lo pen ding ci in ah kum. Tua leh a matte khawng uh pen tua khawng e leh bangci na mu a? Kimat vai tawh kisai pen tun Tahan Kawlpi mun laidung sungah nisim phial kei leh ni khat hal phial a thu kizaza hi. In ah a manman hi mai. Manman in ah a dikah kum 18 le 45 kikal. Tua tungsiahte bel, tua bel lauhuai kei na maw. Kum 18 le 45 kikal. Tua sungahte pen i vanai ciang ah kidop ding. A dikah zusai, KTV, ciang ah naupangte kimawlna ci khawngte ah pen pai kei mai leng, ahih kei leh kisam a a pai leh zong nawh pai mahmah in ah kilehkik pahpah lel leng tua pen hoihsa pen ing. Nisim mah a kiman hi. Tua in ah tua i sang naupangte pen amau a kum tawh kituak lo a khang thei mahmah mawk in ah ngalkapten pen man nuam maw. Kawlzang peuhmah pen pasal nih peuhmah pen cycle tuang kei leng hoih pen. Nih peuhmah kiten lo mai ding. Tua i ten leng tua hong delh in ah man in ah a kum bang a cung vuan le pen man pah lel ve. In ah a cung vuan kei leh tua bang a thu sin dingding in ah khah pan hi man a. Tuate zong i kidop ding leh gentehna vuanthan hi leh zong vuanthan khat pua ding. Sang naupang hi leh sang naupang khat pen pua hamtang leng keima tuak kha bangah unau nih bang cycle nih tuangin delh pah a inn sung dong delh ahi ve. Amau tangval bang hianga tan ski pan mawk ahi ve. Tua cianga a cangta khat a lak cianga khah kik panin ah tua bang ci lai am ci lai nang ciang peuhmah pasal nih peuhmah tuang kei un ci-in ah a kikhah kik ci mai ni. Tua leh khualzin gamvakte a dingin ah gennop na nei hia? Tedim le Kawl i khualzin a i kihinak le pen matpung ten hi zong, saizaw satan hi zong, tua teng kim pua ding. Phone pen a sungah siangtho sak ding, tua dikah. Tua le lamkalah i nek ding tui a kipan suji hi zong, moh ciau hi zong pawt tangtang leng tun Theizang khawng zong an saite pen nidang bang hi nawn lo. Sabu tisi khawng zong om bel nawn lo. Niangtui zong om lo hi. Ina tua bang bek a amau zong tai ding lian a, a lauhna om le tai ding lian a kithawi vive hi. Tuisau lam ci leng zong nidang sanpi khawng, sanpi zong om nawn kei. Siansat vive dan hi. Ina sai kician zong om lo hi cianga, tua kiciang cycle tamate bang, lawmte bang amau meisa pua, tuibung pua, tui pua ina lampi ah ngiak kul le zong a ngiak ding a kithawi le ni. Ina hun pen kigen thei lo. Ngua zuk hun taktak ciang bang mawtaw lampi ah ong ngeingai le ama pai mate ei kipai thei lo. Ina a ngiak zong om maw. Yang cycle bel tamzaw bel tu dong ciang bel pai thei. Lungdam ei le. Lungdam ei le.